Basha awaseru di gloria habri shelu, Dios. I basha awaseru di gloria habri shelu, Dios. I basha awaseru di gloria akinan. Habri shelu, Dios. I basha awaseru di gloria habri shelu, Dios. I basha awaseru di gloria habri shelu, Dios. I basha awaseru di gloria akinan. Spiritu bin, hopi, hasi lokual ku Bo kier. I drama, Dios, un unshon nobo, hiba e nashon aki, aki. Habri shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Habri shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Habri shelu, Dios, i basha awaseru di gloria akinan. Oh Señor, habri shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Habri shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Habri shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Tuma tur e control, tuma e nashon aki, nos tin falta di direkshon. Oh Señor, tuma bo posishon, tuma bo kreashon, deklarando pa habri shelu. Dios, tuma tur e control, tuma e nashon aki, nos tin falta di direkshon. Oh Señor, tuma bo posishon, tuma bo kreashon, deklarando pa habri shelu. Dios, habri shelu. Habri shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Habri shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Habri shelu, Dios, i basha awaseru di gloria akinan. Bis'é awe mainta. Señor, manda, Señor, di bo poder. Manda, Señor, di bo poder, di bo Spiritu Santu riba nos bida. Bis'é awe mainta. Señor, basha di bo presensia riba mi bida. Di bo poder riba mi bida, Señor. Pa asina mi por vense, pa asina mi por kambio ku Bo kier. Tuma tur e control, tuma e nashon aki, nos tin falta di direkshon. Señor, nos mester bo direkshon. Señor, tuma bo posishon, tuma tur e control, deklarando pa habri shelu. glorifiká, Señor. Sea bo presencia ta riba nos. Tur kos, Señor. Oh, Santo. Santo Dios, Jesús. Gloria a Dios. Aleluya, amén. Bisa awe mainta, Señor. Laga bo poder awe mainta drenta den mi bida, Señor. Nos mester hasi cambio den nos bida. Pero nos mester forsa nobo pa hacié. P'esei nos mester Dios den nos curason, den nos bida. Señor Jesús, akinan, akinan, Señor Jesús. Oh, gloria na Dios. Gloria na Dios. Cuanto ta bisa gloria na Dios awe mainta? Amén, amén. Tur ta cordialmente bon bini, amén. Nos ta contento di ta akinan awe mainta. Esaki ta e mihor lugar, e único lugar unda awe diadomingo nos ta bin i separá pa bin busca presencia di Dios. P'esei awe mainta rumannan, amigonan, hóben, bon bini na cas di Señor awe mainta. I manera nos ta costumá, ban Presentá e servishi aki ku un orashon. Nos a kabi kanta un kantika ku ta bisa, Señor, habri shelu, laga bo poder drenta den mi bida, Señor. Pero esei ta un orashon ku nos mester hasi tambe, pa bisa Señor, Señor, pa asina bo drenta den mi bida, laga mi laga tur kos na un banda. Laga mi, Señor, e pensamentunan, e nesesidatnan, e petishon, pero yuda mi pa asina e sirbishi i e adorashon ku mi ta trese ta dilanti di bo. Pensa solamente pa adorá bo i gradisí bo. Amen. Santo Hesus, awe mainta o dia. Wak Señor un pueblo, Señor, ku nos ta kinan, o Hesus, i nos ta presentá bo e serbishi aki. E serbishi, Señor Hesus, nos ta presentá bo pa sea abo ta glorifiká, pa bo presensia, Señor, ta pasa meimei di nos, Señor Hesus, i nos ta laga kosnan na un banda, nos ta laga kosnan atras, Señor. Nos ta bisa, Señor, awe mainta nos a bin pa adorá bo. Tuma e control, Señor, sea abo tumando e control di alabansa, Señor, di adoracion, di locual nos ta bay haci kinan, Señor. Yuda nos, Señor, pa mas cu trece peticion, cu pa mas cu trece, Señor, un peticion pa e aña aki, Señor, mas cu pa trece, Señor, di locual lo ta e futuro, Señor, pa nos gradici Bo pa sobra te kinan, Señor, Bo a yuda nos. Te akinan, Señor, Bo ta fiel. Te dia di awe, Señor, nos sa cu Bo ta cu nos. Señor, p'esei nos ta bisa Bo danki. Nos ta pidi Bo, Señor, te sea Abo ta glorifiká awe mainta pa medio di nos adorashon, pa medio di nos orashon. I, Señor, e palabra, Señor, lokual Bo kier pa nos, Señor, yuda nos tambe riba dje, Señor. Yuda nos pa nos por komprondé. Yuda nos, Señor, pa nos biba manera Bo kier. Esaki nos ta pidi Bo den Bo santu nomber, Hesus. Amen i amen. Mi kier invitá pueblo di Señor ban nos ta bai lesa na Hebreonan capítulo diestres versículo 21. Nos ta bai lesa awe mainta na Hebreonan capítulo 13 versículo 21. Anto despues nos lo lesa na di dos di Corintionan capítulo 12 vers 15. Amen. Promé ban lesa den Hebreonan capítulo 12 versículo 21. Nos tur tine? Kusuma. Ekibá boso pa hasi su boluntat den tur kos bon, obrando den nos loke ta agradabel den su bista. Desea e gloria pa semper i semper. Amen. Ban lesi un biaha mas, mi kier tende e. Amen. I ban lesa na di dos di Korintionan, kapítulo 12, versíkulo 15. Nos lo lesa den di dos di Korintionan, kapítulo 12, versíkulo 15. Si no ku boso tine tambe, boso por bisa amen. Mi ta invitá un biaha mas e pueblo di Señor pa les'é. Amén. Ta kuantu di nos a komprondé lokual nos a lesa, e dos bersíkulo ku nos a lesa? E aña aki ta kuminsando, amén. E aña aki ta kuminsando, pero mester tin algu bon kla den nos mente, den nos kurason. I ta di ki manera nos ta bai presentá i sirbi dilanti di Señor. E aña aki nos no por lag'é djis pasa si òf djis keda warda na lo kiko lo na lokual e ta trese nos. Nos mester ta prepará i tin meta di sirbi Señor, di presentá ku un adorashon diferente, un tiki mas. Nos mester bai di mas pa mas, amen? Nos tur ta komprondé esaki? Nos mester bai di mas pa mas. Anto manera ta bisa den e pasashi aki, Sea Señor su boluntat ta wordu hasí. Kuantu di nos kier esaki den nos bida? Manera ta bisa, I gustosamente ami mes lo duna mi mes bida pa sirbi boso. Kuantu di nos kier sirbi Señor di un manera asina? Di gustosamente bisa, Señor, aunke mi ta haña un kargo òf mi no ta hañ'é, Señor, yuda mi pa mi sirbi Bo de na unda ku mi ta. Señor, yuda mi ku hunto ku mi famia mi ta hasi algo, Señor, pa Bo presensia, pa algo pa Bo gloria. Na mi trabou mi ta hasi esaki. Na mi universidat mi ta duna ehèmpel tambe. Yuda mi, Señor, pa e serbisio di ku mi ta bai hasi e aña aki ta uno diferente, uno di mas kalidat, uno di mas agradesimentu pa Bo. Amen. Kuantu di nos ta bisa gloria na Dios den esei? Amen. Ban sigui kanta na Señor awe mainta. Kuantu di nos ta kontentu awe mainta? Amen, amen. Mi sa ku Hesus ta bida, mi sa ku Hesus ta bida. Si bo ta prepará, bo no por bai ariba. Amen, Si amen. bo ta prepará, bo no por bai ariba. Ariba, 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 ariba. Mi subi, subi i no baha. Di mas pa mas. Subi, baha. Mi sa ku Hesus ta bin, mi ta spera su binida. Mi sa ku Hesus ta bin, mi ta spera su binida. Si bo ta prepará, bo no por bai ariba. Si bo ta prepará, bo riba, ariba, ariba i no abao. Ariba, ariba, ariba i no abao. Subi, subi, subi i no baha. Subi, subi, subi i no baha. Ariba, ariba, ariba i no abao. Ariba, ariba, ariba i no abao. Subi, subi, subi i no baha. Subi, subi, Amén, amén. subi i no baha. Mas pa mas. Ta bin adorá. Mira kiko Señor a hasi pa nos. Mira ki poderoso Dios ta. Mira Nos tin un Dios kiko Señor a poderoso. hasi pa nos. Un Dios ku ta grandi. Mira ki Ku ta hasi kosnan poderoso grandi Dios den nos ta. bida. E muraya basha abao, e muraya basha abao, e muraya basha abao, laga nos alab'é. E muraya basha abao, e muraya basha abao, e muraya basha abao, laga nos alab'é. Mira kiko Señor a hasi pa nos, mira ki poderoso Dios e ta. Mira kiko Señor a hasi pa nos, mira ki poderoso Dios e ta. E muraya basha abao, e muraya basha abao, e muraya basha abao, laga nos alab'é. E muraya basha abao, e muraya basha abao, e muraya basha abao, laga nos alab'é. Lo mi vense, pasobra e ta ku mi. Lo mi vense, pasobra ku e ta pa nos tur. E viktoria ta gana, no lo gana Gloria na den e Dios. nomber di Amén, amén. Jesús. Lo mi vense, Pasobra Dios ta pasobra ku e nos. ta ku mi. Lo mi vense, Pasobra ta un pasobra Dios ku e poderoso ta ta na nos pa banda. nos tur. E viktoria ta gana, no lo gana den e nomber di Jesús. El a libra mi, alab'é. El a libra mi, gloria na Jesús. Mi tabata perdí, hopi leu for di Dios. El a libra mi, alab'é. El a libra mi, alab'é. El a libra mi, gloria na Jesús. Mi tabata perdí. libra mi, alab'é, El a libra mi, gloria na Hesus. Mi tabata perdí, hopi leu for di Dios, El a libra mi, alab'é. Aleluya. Mi alsa mi mannan. Amèn, amèn. Ki biaha nos no ta tin forsa? Si algun di nos no tin forsa tin biaha den nos bida, no lubidá di hisa bo man. Mas ku palabra òf letra den e kantika, e no mester ta algo ku nos ta sinti, pasobra nos ta komprondé, identifiká ku e palabranan aki. Nos tur a yega di haña problema. Nos tur a yega di haña difikultatnan difísil, situashon difísil. E aña pasá tabata un di nan, solo un di nan. Pero kiko nos ta hasi ora nos no tin mas forsa? Nos ta halsa nos man, nos bista na Señor, bisa, Señor, duna mi mas forsa. Señor, mi mester di Bo, mi mester mas di Bo, Señor Jesus. Señor, mi ta halsa mi mannan, oh Dios. Mi ta sinti Bo presencia. Forsa, Señor. Algo special den mi bida, oh Dios. Spiritu Santo, Bo presencia, Bo poder den mi bida. Señor Hesus, wak Señor nos bida, oh Dios. Wak Señor nos alabansa, nos adoracion pa Bo, Señor Hesus. Wak Señor e pueblo aki, Señor Hesus. Wak nos bida. Wak nos aña, Señor, 2021, Señor, nos ta presente na Bo, Señor. Señor, na abo nos ta presenta e aña aki. Nos ta pidi Bo pa sea, Señor, cu ta glorifica den dje. Señor, yuda nos pa nos comprende den e momento dificil di prueba, Señor, cu Bo t'ey, Señor. Cu nos ta lanta nos man, nos bista, Señor, cu Bo ta yuda nos. Cu Bo ta duna nos forsa ainda mas, Señor Jesus, ainda mas. Pasobra Bo ta fiel, oh Dios. Te e dia di awe Bo no ta faya nos. Señor, Bo no ta faya, Señor, Bo no ta fiel, Bo ta fiel, oh Dios. Rumannan, ban komprondé ku na e momento ku nos no tin mas solushon, lokual nos mester hasi ta hisa nos bista, nos man na laira i pidi Señor pa pa duna nos mas forsa. E aña 2021 nos ta bai haña difikultat tambe. Situashon difísil. Ta esei nos ta sigurá. Pero ta ki aktitut nos ta bai tuma den e aña 2021? Na e momento ku nos ta haña difikultat, situashon difísil, o e momento ku nos ta sinti problema ta muchu grandi, nos ta bisa, Mi no por ku mi forsa. Mi ta bisa, Mi no sa si mi por sigui bai dilanti, sigui un tiki mas. Mi no sa. Na e momento di duda, djis hisa bo man i kere den Dios ku E lo tei ku nos, E lo tei einan pa nos. Djis hisa bo man na momento Aleluya, aleluya. Tur esaki ta posibel, tur esaki ta posibel, ora mi alsa mi mannan. Grandi Dios. Señor, bo ta santo, Señor, bo ta grandi. Ta abo ta Señor, ta abo, Señor, ta un Dios fiel. Un Dios, Señor, na unda ken nos por tin siguransa. Na kende, Señor, nos ta sigur ku aña, Señor, ta sigur mes. Nos no tin siguransa, Señor, na nos trabou. Señor, nos no tin siguransa di nos salud. Nos no tin siguransa, Señor, den algo den nos bida. Pero, Señor, ta abo, Señor, den abo, Señor, nos tin siguransa. Señor. Yuda nos, Señor, pa nos no los e úniko siguransa ku nos tin den nos bida, un siguransa mas grandi ku bida mes, ku bida mes, Señor Hesus. Please, yuda nos, oh Hesus. Oh Tata Santo Hesus. Amén. Amén, amén. Amén. Kuantu di nos ta kere ku Dios ta nos siguransa? Ku den dje nos ta sigur, amén? Kuantu ta bisa gloria na Dios awe mainta? Boso por tuma asiento. Mi ta bai invitá eh, mi ruman Sandra, si e por pasa, i nos ruman Rita, si nan dos por pasa i rekolektá e ofrenda di pueblo di Señor awe mainta. Si tin algun, si tin algun versíkulo awe mainta. Yo quiero más de ti y habitar en tu presencia. Menguar para que crezcas tú y cada día seré más como tú. Yo quiero más de ti y habitar en tu presencia. Menguar para que crezcas tú y cada día seré más como tú. Quebranta mi corazón, quebranta mi vida, te entrego mi voluntad a ti. Todo lo que soy, Señor, todo cuanto tengo. mi bek na bo ningun otro Dios, pero abo so. Señor, lo mi adorá bo so, ningun kos traha ku man, pero abo so. Lo mi no tin otro ídolo, òf trono personal. Señor, mi kurason ta pa bo so. Lo mi no tin otro ídolo, òf trono personal. Señor, mi kurason ta pa bo so. Señor, lo mi bek na bo ningun otro Dios, pero abo so. Señor, lo mi adorá bo so, ningun kos traha ku man, pero abo so. Lo mi no tin otro ídolo, òf trono personal. Señor, mi kurason ta pa bo so. Oh. Lo mi no tin otro ídolo, òf trono personal. Señor, mi kurason ta pa bo so. Señor, lo mi bek na bo ningun otro Dios, pero abo so. Drenta den mi kas, Señor, e porta ta habrí. Nos ta wardando, wardando riba bo. Nos ke pa bo Spiritu bini riba nos. Bin i tuma bo lugá. Nos ta yama bo, sende kandela i bini na bo pueblo. Nos ta entregá bo i nos ta duna bo nos bida, oh, pa semper. Nos ta yama bo, sende kandela i bini na bo pueblo. Nos ta entregá bo i nos ta duna bo nos bida, oh, pa semper. Hosana, Hosana, oh Jesus bin, oh Jesus bin. Hosana, oh Hosana, oh Jesus bin, oh Jesus bin. Nos ta yama bo, sende kandela i bini na bo pueblo. Pueblo. Nos ta entregá bo i nos ta duna bo nos bida, oh, pa semper. Nos ta yama bo, sende kandela i bini na bo pueblo. Pueblo. Nos ta entregá bo i nos ta duna bo nos bida, oh, pa semper. Hosana, Hopi kos lo bai keda ku nos i nos mester ta prepará, pero esei ta demandá un invershon tambe den hopi kos i un tópiko unda nos mester traha hopi duru ta nos muchanan. Amén. I mi kier invitá boso, mi rumannan, nos ta parti di un iglesia i awe mainta mi kier siña un tiki kiko ta nifiká ora bo ta miembro di iglesia. Amén. Anto mi rumannan mi kier invitá pa keda ku nos ku e propósito aki i tambe mi rumannan nos tin un mi no sa un borchi un kartelera kon ta yam'el un borchi ayanan unda nos ta invitá nos ta purbando pa yega te na 70 ruman di iglesia si nos por un tiki mas mihó. Nos tin akinan 160 rumannan den iglesia, pero nos ta purbando pa yega te na 50 ruman ku nan por duna nos duna iglesia 50 florin pa luna. Amén. Esei ta algu ku ta yuda nos, rumannan, pa nos por duna sosten na e propósito ku nos ta trahando akinan. Nos tin ainda un debe, pero tambe, mi ruman, nos tin e lugá na San Nicolas. Amén. Nos lo bai, nos ta trahando den dje, nos lo bai hasi un kambio kuné, pero nos mester duna sosten na e lugá ei. Amén. Nos mester paga huur, nos mester paga risibonan di e lugá ei. Tambe nos mester duna algo pa e ruman ku ta enkargá di e lugá ei pa e por paga e gasto di gasolin di su outo i un par di kosnan ku ta importante. Pero ora nos ta wak esei, mi rumannan, e huur, risibonan i tur kos, nos ta ganando serka di 1000 dòler pa luna pa duna sosten na San Nicolas i esei ta algo ku ta ariba nos. Amèn. Anto mi kier invitá nos rumannan, no ta un obligashon. No lubidá, den iglesia nos no ta obligá, pero sí ta importante pa nos por komprondé e importansia di huntu nos por traha pa hiba palabra di Dios na lugá di San Nicolas i tambe na otro lugá rònt di Aruba. Amèn. Amèn, mi rumannan. Mi kier invitá boso pa lanta para, please. Nos lo bai buki di 1 di Korintionan, kapítulo 12, vers 12 te ku 27. Bon, mi rumannan, tambe nos kier invitá kada un di nos rumannan pa haña e bo bo tin servishi na papia e servishi ei ta importante pasobra bo ta duna respaldo i sosten na iglesia, pero tambe bo ta siña papiamentu. Amèn. Ora bo ta bin, bo ta bin, bo ta adorá Dios, pero ora nos ta papia papiamentu, bo ta siña un tiki mas, e ta yuda bo. Pero tambe, mi rumannan, bo e domingo ei bo no ta keda na kas. Servishi na papiamentu mi ta komprondé. Hopi biaha nan no ta komprondé e idioma aki, pero ta importante pa no keda den bo kas. Amèn. Pasobra djadomingo ta un dia pa adorá Dios. Komprondé importansia di e tópiko ei. E Palabra di Dios ta bisa asina. Mi kier invitá pa lesa hunto ku mi, please. Pasobra meskos ku e kurpa ta un i tòg tin hopi miembro, i tur e miembronan di e kurpa, maske nan ta hopi, ta un kurpa. Asina Cristo tambe ta. Vers 13, boso por sigui, please. Pasobra e kurpa no ta un miembro so, ma hopi. I si orea bisa, Pasobra mi no ta wowo, mi no ta parti di e kurpa, ta p'esei e no ta parti di e kurpa? Ma awor Dios a pone e miembronan Kada un di nan den e kurpa manera ku e tabata deseá. Ma awor tin hopi miembro, ma un kurpa so. Al kontrario, e miembronan di e kurpa kual nan ta parse di ta mas débil ta wel nesesario. Ma nos miembronan presentabel no tin mester di esei. Ma Dios a komponé e kurpa di tal manera ku el a duna mas hopi onor na e miembro ku tabata falta onor. I si un miembro ta sufri, tur e miembronan ta sufri huntu kuné. Si un miembro wòrdu onrá, tur e miembronan ta regosihá huntu kuné. Bers 27, Awor, boso ta e kurpa di Cristo, i kada un en partikular miembro di dje. Amén. Boso por sinta, mi rumannan. Awe mainta mi kier trese un tópiko ku ta Miembronan di e Kurpa di Cristo. Amén. Boso por ripití ku mi, please? Di Cristo. Mi kier pidi miembronan. Mi kier pidi e mi ruman Melanie si e ta yuda mi, please, of ruman Merikel. Spañol, pero mi kier trese e tópiko aki pa un tiki Ku nos mester un di otro. Amen. Nos no por bisa, no, mi ta keda mane mi ta pensa, mi kier keda mane mi kier of mi no tin, mi no wori ku otro. No, nos ta parti di un iglesia. Amen. Carpintería una extraña asamblea. Las herramientas se reunieron para arreglar sus diferencias. El martillo fue el primero en ejercer la presidencia, pero la asamblea le notificó que debía renunciar. ¿El motivo? Hacía demasiado ruido y se pasaba todo el tiempo golpeando. El martillo reconoció su culpa, pero pidió que fuera expulsado el tornillo. Había que darle muchas vueltas para que sirviera de algo. El tornillo aceptó su retiro, pero a su vez pidió la expulsión de la lija. Era muy áspera en su trato y siempre tenía fricciones con los demás. La lija estuvo de acuerdo, con la condición de que fuera expulsado el metro, pues se la pasaba midiendo a los demás como si él fuera perfecto. En enero se puso el delantal e inició su trabajo, utilizando alternativamente el martillo, la lija, el metro y el tornillo. Al final, el trozo de madera se había convertido en un hermoso mueble. Cuando la carpintería quedó sola otra vez, la asamblea reanudó la deliberación. Dijo el serrucho, señores, ha quedado demostrado que tenemos defectos, pero el carpintero ha trabajado con nuestras cualidades. Eso es lo que nos hace valiosos. Así que no pensemos ya en nuestras flaquezas y concentrémonos en nuestras virtudes. La asamblea encontró entonces que el martillo era fuerte. El tornillo unía y daba solidez. La lija limaba asperezas y el metro era preciso y exacto. Se sintieron como un equipo capaz de producir hermosos muebles y sus diferencias pasaron a segundo plano. Moraleja de esta historia. Cuando el personal de un equipo de trabajo suele buscar defectos en los demás, la situación se vuelve tensa y negativa. En cambio, al tratar con sinceridad de percibir los puntos fuertes de los demás, florecen los mejores logros. Amén. Gloria. Boso ta komprondé, bèrdat? Kiko e propósito ta? Mi rumannan, e asamblea ku boso ta wak den e karpinteria aki, e tambe ta sosodé den e mundu aki. E mundu aki unda nos ta biba ta un e fou ku otro hende ta hasi. I bo ta ariba kaya, bo ta den bo trabou, den bo skol, unda bo ta, den bo famia mes. I hende ta papia di kosnan ku no ta bon, kosnan ku ta robes. Pero tambe ora nos ta den mundu aki, e situashon aki ta yega na iglesia. Iglesia nos ta parti di mundu aki. Amen. Nos ta biba den e mundu aki. I mi rumannan, e situashon aki tambe ta sosodé den iglesia. I nos mester pensa ariba dje i nos mester pone kuidao ariba dje. Amen. Pasobra, mi rumannan, si nos ta si nos ta keda pegá ariba e diferensianan ku kada un di nos tin, nunka nos por yega te na un propósito. Nunka nos por hasi mané bo ta wak den e asamblea di karpinteria e sak, e serrucho, nos ta yam'el asina na spañol serrucho, na papiamento sak, e e sak, e martiu, e metro i kada un di e herramientanan, si nan ta so nan no por konstruí un mesa, un artíkulo, bèrdat? Pero ora nan ta uní un ku otro, e metro ta pone su parti, e sag ta pone su parti, e e meter ta pone su parti, kada un di nan ta pone su trabou i nan por yega te na su propósito. Amén. Nos mester komprondé awe mainta, mi rumannan, ku ora nos ta den iglesia, ora bo ta den iglesia, bo ta parti di un kurpa. Pero esaki no ta un kurpa mané otro kurpa di mundu, no. Ora bo ta den iglesia, bo ta parti di e kurpa di Kristu na mundu. Amén. I esei ta algo unda non awe mainta. Amén. Nos ta parti di un kurpa, e kurpa di Cristo. I tende bon, mi rumannan, kada un di nos tin un funshon den e kurpa aki. Amén. Si nos ta lesa vers diesdos i diestres di e pasashi aki, E ta bisa, Pasobra meskos ku e kurpa ta un i tòg tin hopi miembro, i tur e miembronan di e kurpa, maske nan ta hopi, kiko ta? Ta un kurpa, asina Cristo tambe ta. Amén. Mi rumannan, nos mester komprondé esaki. Amén. I vers diestres, Pasobra pa medio di, tende bon, bo no ta den e kurpa aki ora bo ta inski, skirbi bo nomber ariba un kompañia, ariba un lugá, no, bo ta, bo ta hasi parti di e kurpa aki, di e kurpa di Cristo, pero no ta dor di un homber, no. Bo ta kinan i bo ta hasi parti di e kurpa aki dor di Spiritu Santu. Nos, nos tur a wordo baktisá den un kurpa, sea hudio òf griego. Mi rumannan, ora Pablo a skirbi esei tabata papia ku hende hudio i hende griego ku nan tabata parti di iglesia. Pero ora bo ta akinan, e tópiko nos por bisa, sea Rubiano, sea di Haití, sea di Colombia, sea di República Dominicana, sea di Venezuela, sea di Hulanda, sea di kua ku ta lugá unda bo ta biba, bo ta bo a bin akinan, amén, pero awo bo ta parti di un kurpa i e kurpa ei ta e kurpa di Cristo. Amén. I nos mester komprondé esei hopi bon, mi rumannan. I Beibel ta bisa, sea esklabu òf liber, i na nos tur a wòrdu duná di bebe di un spiritu. Amén. Gloria na Dios. Mi rumannan, Nos ta hopi miembro, tende bon. Nos ta hopi miembro, pero un kurpa so. Esei kier men, p'esei e apostel Pablo ora el a skirbi e tópiko aki, el a tuma komo ehèmpel e kurpa di nos. I e ta papia di dede, e ta papia di man, e ta papia di wowo, e ta papia di orea, e ta papia di pia i e ta papia di miembronan di nos kurpa ku nos ta ku nos ta pensa ku nos no ta digno, ku nos ku e miembronan ei no tin onor. Pero e ta papia di tur e miembronan di nos kurpa i e apostel ta bisa, Pero tur e miembronan ei ta parti di un kurpa. Amén. Tur e miembronan ei ta parti di un kurpa. Gloria na Dios. I mi rumannan, esaki ta hopi importante pa nos por komprondé kiko ta un kristian. Amén. I es, i tende bon mi rumannan, ora nos ta kristian, e ta bai un tiki mas leu di e pensamentu individual di un persona. Di un hende. No, mi ta cristian, mi ta bai iglesia, sí, pero tende bon, ora bo ta parti di iglesia i bo ta cristian, bo ta parti di e curpa di Cristo Jesus. Amén. Esei kier men bo ta un miembro. I si bo ta miembro di e curpa di Cristo Jesus, bo tin un funcion den e curpa ei. Amén. Amén. Boso ta comprende kico mi kier men? Mi rumannan, un bèrdat nos tin, e relashon ku Kristu ta individual. Nos mester komprondé esei. E relashon ku nos tin ku Kristu Hesus ta un relashon individual, ami ku Dios, ami ku Señor. Amén. Boso, kada un di boso ku Dios, esei ta un relashon ku nos tin kuné. Pero tende bon, mi rumannan, Pero ora nos ta duna e paso pa kuminsá nos relashon ku Cristo, ora nos a kuminsá e relashon ku Cristo, nos a bin pa hasi parti di e kurpa di Cristo. Amén. I nos ta keda un miembro di e kurpa di Cristo. Amén. I esei ta hopi importante, mi rumannan. Tende bon, e bers 12 mi kier bai atrobe den dje. Pasobra meskos ku e kurpa ta un i tòg tin hopi miembro, i tur e miembronan di e kurpa, maske nan ta hopi, ta un kurpa, asina Cristo tambe ta. Amén. Mi rumannan, esaki ta importante, pasobra tin hende ku nan ta bisa, Ah no, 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 mi, mi no, no wori ku iglesia. Mi ta bai, pero no wori. Mi rumannan, bo ta parti di un kurpa. E dede, e, esaki ta e dede mas chikito, e, kon, kon ta yama? Pinky, esaki ta pinky. Amen. I por ta bo ta bisa, esaki ta e dede mas chikito di bo man, pero tende bon, mi rumannan, si Si Penki Si Penki ta bisa, No, mi no kier yuda kurpa, kiko ta sosodé? Bo tin problema. Pasobra bo mester di kada un di bo dedenan. Si bo ta perde un dede, bo man no ta traha normal, manera e mester traha. Si bo ta perde, mi rumannan, den un guera den tempu di antes, hopi tempu patras, Un rey a corta tur e con ta yam'el na papiamento? Pain? Ok, esaki. Si mi ta un rey den e tempu, hopi tempu, el a tuma e e soldadnan di e otro ehérsito i el a korta tur e dedenan aki. Anto nan no por dispará e arma, nan no por tira, pasobra esaki ta duna forsa na man, e ta duna ekilibrio, anto e ta keda asina, pero esaki no ta funshoná, anto e no tin e fasilidat pa duna sosten, e mester pone su arma òf hasi hopi kos. Esei kier men, mi rumannan, Nos mester di kada miembro i nos mester komprondé ku kada un di nos tin un funshon den iglesia. I si algun di nos ta tuma un kaminda robes, nos ta hasi daño na e kurpa di Kristu. Amén. Si algun, si e dede ta bisa, William, awe mainta mi no kier traha ku bo. Oh. E ta trese problema pa mi. Si mi pia ta bisa, Awe maita, William, mi no a drumi bon, e bo a lanta anochi tempan i bo a bai computer, bo a traha basta lat den dje, bo a lanta tempan i bai atrobe, mi no a drumi bon, mi no kier traha awe maita. Hey, mi ruman, nos tin un problema. Awe mainta mi tabatin un problema ku un pida ku mi ta bisa, ey, e pida aki no kier traha awe mainta tin. No, pero mi mester di dje. I tende bon, e dede, e dede di pia, bo no ta wak, por ta den hende muhe nos ta wak su dede, pero den homber nos no ta wak, normalmente nos sapato no ta priminti pa wak nos dedenan. Pero bo sa importancia di e dede e grandi di bo pia. Por ta bo ta grandi, bo tin un bon curpa, bo ta bunita, tur cos, pero si bo no tin e dede ey, bo ta cay. Bo no por, bo no por keda, danki. Bo no por, no tin estabilidad, mi rumannan. Esey kier men nos mester di nos miembronan di nos curpa. I nos mester pone cuidao ariba dje i p'esey apostel Pablo ta siña nos e topico aki, e ta bisa, No, pone cuidao, boso ta parti di un curpa i e curpa ta e curpa di Cristo i bo mester traha uní i boso mester comprende kico ta nifica parti di e curpa di Cristo. Amen. Mi rumannan, den buki di Romanonan capitulo 12, vers kuater te cu ocho. Romanonan 12 vers vers kuater te ku ocho. Pasobra meskos ku nos tin hopi miembro den un kurpa i tur e miembronan no tin kiko? Mesun funshon. Tende bon mi rumannan, kada miembro di e kurpa ta diferente. E wowo ta traha E su funshon ta diferente, e orea tin un funshon diferente, pia tin un funshon diferente, man tin un funshon diferente. Mi rumannan, kada parti di nos kurpa tin un funshon diferente. Tende bon, asina nos, siendo hopi, ta un kurpa, tende bon, den Cristo. I mi kier hala bo atenshon ariba dje, pasobra bo ta un kurpa den Cristo, mi ruman. Nos ta un curpa den Cristo y cada un en particular miembro di otro. Vers seis, Y como cu nos tin donnan, tende bon, cu ta diferente segun e gracia duna na no, duna na nos, laga cada un usa nan, si ta profecia, segun e midi E midí di su fe. Si ta sirbishi den su sirbimentu òf esun ku ta siña hende den su siñansa. Vers ocho, Òf esun ku ta eksortá den su eksortashon, eksortashon. Esun ku ta duna ku generosidat, esun ku ta dirigí ku diligensia, esun ku ta demostrá miserikordia ku alegria. Mi rumannan, ora nos ta lesa e tópiko aki, e pasashi aki, nos por komprondé dos kos, nos ta parti di un kurpa, bèrdat? Nos ta un miembro di un kurpa, pero kada miembro tin funshon diferente. Amen. Pero mi rumannan, den e funshon ku mi tin i m'a risibí dor di Dios su Espíritu Santo, i kada un di rumannan di iglesia, i despues mi lo bai papia di dor ariba dje, mi rumannan, kada un di boso tin don, un don ku Dios ta duna bo. Amen. Pero Beibel ta bisa, Segun e don ku boso tin, sirbi ku alegria. Amen. Sirbi ku regosiho, sirbi ku generosidat, sirbi ku diligensia, sirbi ku miserikordia, sirbi ku alegria. Esei kier men, kada un di nos tin un don ku Dios ta duna nos. Pero nos mester pone nos don pa sirbi nos ruman. I nos mester komprondé esaki bon, mi rumannan. Nos mester komprondé pasobra hopi biaha nos no kier kumpli nos funshon, pero nos no ta komprondé ku nos ta parti di kurpa di Kristu i un dia no Dios ta lo bai puntra nos, Ey, bo tabata un dede importante den e miembro di kurpa i bo no a komprondé bo funshon. Bo tabata un parti importante den un situashon den iglesia di otro ruman, pero bo a bringa ku otro ruman tur e tempu. Bo bida tabata yen di problema, situashon, bo tabata pensa den bo bida, bo ego, bo pensamentu, bo yo i semper den bo bida, pero bo no a komprondé ku bo tabata parti di e kurpa di Kristu. Mi rumannan, hopi biaha tin rumannan ku nan ta tuma desishonnan ariba su mes, ariba su su propio deseo, su propio bienestar, pero nan no ta pensa, bo ta parti di un kurpa. Amen. Mi tin mi famia, por ta mi kia mester otro kos. Kiko ta hasi un tata ora e kier un kos pero su famia mester otro kos? Kiko ta hasi un tata òf un mama? Mi kier un kos, pero mi yu tin nesesidat di otro kos. Hopi biaha mi ta hala atras mi deseo i e kos ku mi kier i mi ta bisa mi mester yuda mi yu. Bèrdat? Asina boso ta aktua? Bèrdat? Un mama, hopi biaha mama, ruman Juliet tin dos E mucha muhé chikitu ainda. Hopi biaha e ta bisa, Awe mai, awe anochi mi kier bai tempan na mi kama, mi kier drumi, mi kier sosegá, pero por ta un di su yunan ta sinti malu. E deseo ku e tabatin pa awe anochi drumi tempan, el a a perde. E mester lanta i el a keda ku su yu mucha muhé i solushoná e situashon. Mi rumannan, den den e kurpa di Kristo, nos mester komprondé ku nos tin un mishon ku e mundu aki i nos ta parti di iglesia i hopi biaha por ta bo kier un kos, pero e kos ei ta diferente ku e propósito ku bo tin dilanti di Dios den su kurpa. Boso ta komprondé kiko mi kier mena awe mainta? Amén. Mi rumannan, nos ta miembro di e kurpa di Kristu. I kiko ta nifiká esei? Mi rumannan, esaki ta nifiká ku kada un di nos ta parti di un kurpa. I nos mester ta un miembro aktivo i funshonal den e kurpa di Kristu. Si un miembro ta keda ketu, e no ta komprondé ku e ta kumpli un funshon importante den e kurpa. Mi rumannan, hopi bia nos ta wak nos nos ta wak e miembro di nos kurpa ku nos tin dilanti, òf nos ta wak e miembronan di nos kurpa ku nos ta nos por wak afó di dje, pero paden bo tin miembronan di bo kurpa, si un di nan ta bisa mi tin 70 aña kaba. Nunka bo a papia di mi. Semper bo ta pone kuidau ariba bo wowo, bo ta kumpra bo bril, bo ta, si no, bo no, boso no ta tende bon, boso ta bai serka dokter i dokter ta hasi limpi bo orea, bo yente tur dia bo ta habri, bo ta kuida, bo ta smile, bo ta kuida bo smile, bo ta pone kuidau ariba dje, pero mi no sa kon boso ta yama na papiamento. E páncreas, e higra, e riñon, nan tur dia di bo bida nan ta trahando. I por ta nunca bo ta bisa, Danki mi higra, danki, danki. Bo trabao, hopi di nos no sa e trabao di e páncreas, di higra, di riñon, por ta curason si, pero tin hopi cos cu nos no ta comprende, pero e ta parti di bo curpa y por ta nunca boso ta bisa danki. Por ta nunca boso ta bay cerca un botica y ta bisa mi kier algo pa cuida mi, un parti di e curpa cu mi tin paden, un miembro cu mi tin paden. No, hopi biaha no. Pero rumannan, bo face por ta bonita, bunita, bo bo curpa por ta ta bunita, pero si paden bo ta malo, bo tin problema. No mester komprondé esei, mi rumannan. Hopi biaha nos ta bisa, No, pero e ruman ku ta siña, nan ta papia, danki. Pero tin rumannan ku por ta, nan ta traha den otro lugá, den e servishi, den e kosnan di Dios, pero nan ta parti tambe i nan ta yuda iglesia. I kada un di nos tin un funshon, i si bo ta kumpli e funshon ei, Nos ta cumpli cu e proposito di Dios na Aruba, mi ruman. Tende bon, Dios tin un proposito cu Aruba, y si Dios a trece bo na su iglesia, Dios tin un proposito cu bo vida. Por ta bo no a comprende ainda. Por ta hopi biaha algun di nos no a comprende e proposito. Y nos ta pensa, nos ta parti di iglesia. Sí, bo ta parti di iglesia. Pero no lubida bo tin un funcion den e curpa di Cristo y Dios mes a laga nos sa esey. Amen. Mi rumannan, si un miembro ta keda ketu e no ta comprende cu e ta cumpli un funcion importante den e curpa. Meskos ku un dede ta parti di e kurpa, si e ta hasi stòp, e ta afektá e kurpa. Mi rumannan, meskos ku e man, e tin un funshon den e kurpa. Pero si e ta bisa, Mi no kier traha, mi no kier yuda, no konta ku mi, mi no kier traha den e lugá ei, tende bon, bo tin un funshon den e kurpa. Amen. Mi rumannan, e pia no por hasi e kos di man. Tin hende ku nan nan tin nan a eksperensiá esei i nan a siña su pia pa hasi kos di su man, pero no ta fásil. Mi ruman, e pia ta traha manera segun e diseñ ku e diseñ ku Dios a traha kuné, e diseño ku Dios a traha kuné. E man tin un funshon diferente. E wowo no por traha, mi ruman, man'é e man. E wowo ta sensibel. Pero si bo ta perde bo wowo tin problema. Amen. Mi rumannan, nos ta parti di kurpa di Cristo. Man, wowo, pia, dede, igra, tur kos. Asina nos ta parti di e kurpa di Cristo. Kada un di nos tin un funshon. Mi no kier, mi ta rabiá. Ok, pero tende bon, bo ta trese difikultá pa e funshon di e kurpa di Cristo. Amen. I esaki ta algo, mi rumannan, ku nos mester komprondé. Amen. Si algun di nos miembro ta bisa mi ta keda ketu, tende bon mi rumannan, e ta stroba e normal desaroyo di e kurpa. Nos mester bisa, no, mi ta parti di kurpa di Cristo. Mi mester yuda, mi mester kana, mi mester siña, mi mester duna un konseho na un ruman. Dios a duna mi sabiduria pa hasi kos importante. Mi ta kuida e tèmpel, Dios a duna mi sabiduria den e trabou aki. I m'a deskubrí ku esei ta e don di mi, Dios a pone mi den e, mi lo bai kuida lugá aki. Pero ami no sa di esei, pero Dios a duna mi sabiduria pa duna conseho na otro hende. Anto mi lo bai yuda otro hende pa cana cu Dios. No, mi no sa di esei, pero Dios a duna mi un bos pa mi por canta y mi lo bai haci esei cu alegria, cu gratitud, cu felicidad. Hey, mi ruman, esei ta e don cu Dios a duna bo. Esei ta bo decision. Si boso ta bisa, Ah, no, no conta cu mi. Esei ta bo desishon. Pero Dios a pone bo bida den e kurpa di dje den un funshon. Amen. Tin rumannan ku nan ta bisa, Pastor, mi ta sinti doló pa hende ku ta sufri nesesidat. Pastor, si bo ta yuda mi, mi kier traha den e lugá ei. Mi bai un lugá, mi ta mi ta bati porta na un compañia, mi ta bati porta. Mi rumannan tin hende cu nan no ta bergonsa y nan ta bisa, no, mi ta bati porta na e manager, mi ta bai na e lugá ei y mi ta bisa, esey no ta pa mi, pero esey ta pa mi yuda un hende cu tin necesidad. Dios a dun'el e don ei. Y e no, ruman, hopi di nos nunca m'a pidi placa pa mi. Mi no ta pidi placa pa mi. Bo sa, mi ta kere por ta algun biaha un of mi no ta kere dos ruman akinan. Algun biaha mi a bisa el, Ey, fia mi un tiki di plaka. Mi ta kere ku nunka boso a tende esei di mi. Ah, pero si boso ta puntra mi, pastor, pero bo a pidi plaka. Sí, pero pa e lugar di boso mes, pa nos bin reuní pa adorá Dios. Mi rumannan, esei ta algo diferente. Tin hende ku no ku nan ta bisa, Pastor, si mi ta wak un ruman ku tin hamber, mi no wori, mi ta bai kuné, mi ta hib'é di su kas. I si un ruman ta malo, tin malesa, Pastor, mi ta bisa e ruman, subi na mi auto, mi ta hiba bo hospital, mi ta yuda bo, mi ta trese bo atrobe. Rumannan, esei ta parti di e kurpa. Pero nos tin un funshon. Tin rumannan ku nan ta yuda otro pa komprondé kaminda di Dios. Pastor, mi no ta esei ku mi ku mi por bai na un lugá asina i pidi pa ayuda. Esei no mi no esei no ta e don ku mi tin. Pero pastor, mi ta gusta yuda otro pa komprondé kaminda di Dios. Mi ta yuda otro pa komprondé e refan, pa siña Beibel, pa yuda pa e por kana den kosnan di Dios. Mi rumannan, Dios ta duna un don. Pero si Dios ta duna bo esei, para firme. Pasobra bo ta parti di e kurpa di Cristo. Amen. Amen. Boso por bisa amen. Mi rumannan, Dios tin un propósito ku su iglesia. Pero bo ta parti di iglesia i nos mester kumpli ku e propósito ei. Mi rumannan, nos no por bringa un ku otro. Tende e asamblea di karpinteria. Por ta algun di e tools di e karpinteria, si nan ta traha su so, nan no por logra un propósito. Pero e kos di un tools di karpinteria ku e kos ku e otro ta aportá, ora nan ta uní, nan por yega te na un propósito. Amén. Mi rumannan, den buki di Korintionan 12, bers 14 te ku 18, un kurpa mester di kada un di su partinan. Boso por lese, please? Si pia mester bisa, Pasobra mi no ta man, mi no ta parti di e kurpa, ta p'esei e no ta parti di e kurpa? I si orea bisa, Pasobra mi no ta wowo, mi no ta parti di e kurpa, ta p'esei e no ta parti di e kurpa? Si henter e kurpa tabata wowo, unda e oido lo tabata anto? Si henter e kurpa tabata oido, unda e olfato lo tabata anto? Ma awor Dios a pone e miembronan, kada un di nan, den e kurpa manera ku e tabata deseá. Ey, mi rumannan, Dios a poni miembronan di iglesia, cada un di nos, Dios a poni den un lugar, pero tende bon, hopi biaha nos kier, no, si ami no ta den e lugar ey, mi no ta agri cu boso, mi no ta bay di acuerdo cu bo, pero tende bon mi rumannan, esun cu a pone nos den un lugar ta Dios mes. Amén. Hopi biaha hende tin, hende ta bisa, no pero pastor mi kier bira pastor, sí, pero unda Dios kier usa bo bida. Por ta algun di nos rumannan di, mi kier bira pastor, pero, pero por ta Dios no ta poni mane pastor. Y si Dios no ta poni mane pastor, bo lo bay topa cu hopi dificultad, pasobra no ta e don unda Dios kier hiba bo. Boso ta komprondé esei, mi rumannan? Anto nos mester papia ku Dios i bisa, Señor, yuda mi pa mi por komprondé e don ku mi a haña di bo. I mi rumannan, si bo kier sa e don ku Dios a duna bo, bo mester reuní ku iglesia, hasi parti di iglesia, traha den iglesia, i bo lo bai komprondé, Awor mi ta komprondé. Mi ta sinti pasion pa siña muchanan. Mi rumannan, tin hende muhé, tin homber ku nan ta bisa, No, mi no, mi no tin pasenshi pa un mucha. Pero tin rumannan di iglesia ku nan ta bisa, Pastor, of, e pasion di mi ta siña muchanan. Esei ta e pashon di mi, mi kier hasi esei, mi kier bai ku nan i mi tin pasenshi i mi ta hari ku nan i mi ta si mi si nan mester pa mi lant'é mi ta lant'é i mi ta hasi kua ku ta kos pa nan. Mi rumannan, esaki ta importante. Nos ta parti di un kurpa. Amén. Amén. Boso ta akinan ku mi? Vers 25 i 26, please. Pa no tin divishon den e kurpa, ma pa e miembronan tin e mesun perkurashon un pa otro. Mi rumannan, nos mester perkurá yuda mi ruman ku e don ku Dios a duna mi. Mi mester perkurá pa yuda iglesia ku e don ku Dios a duna mi. I esaki ta e funshon, mi ta kumpli un funshon. Amén. Mi rumannan, e trabou di mi ta pa dirigí iglesia, pa siña, pa prepará palabra di Dios, pa lesa Beibel, i mi tin hopi aña den dje, pero tur dia mi ta prepará den dje pasobra e ta mi funshon. Tende bon, nunka m'a pensa ku mi lo bai bira pastor. Nunka m'a pensa otro kos, mi tin, mi tabatin otro plan ku mi bida. Dos kos mi tabata sinti atrashon den mi bida pa traha riba dje, mane un ofishal di polis òf hende di business, di negoshi. Esei tabata algu ku hala mi atenshon semper. Pero bo sa, Dios a pone mi i a dirigí tur kos den mi bida pa yuda hende. Mi no sa, ora mi tabata den iglesia, mi no tabatin konosimentu, m'a sinti deseo di yuda un ruman. M'a bai, mi tabatin un auto ora mi tabatin diesocho aña, mi tabatin mi auto. Anto m'a bisa pastornan di e siudat di Manizales, Ey, mi kier invita boso, si un dia algun di boso kier pone Mane nos ta yam'é corneta, un un speaker, danki, un speaker, pero no mane esaki cu nos tin na e tempel. Si boso kier poni esey ariba mi auto, mi ta bay cu boso y mi ta yuda bo pa siña palabra di Dios unda boso kier, unda boso mester. Pero mi no tabatin conocimento cu e cos ey Dios tabata prepara mi vida pa un proposito. Anto kopi biaha nos kier bai den un den un tópiko pero nos no ta gusta hasié. Nos no tin inklinashon, nos no ta sinti doló pa un hende ku ta pèrdí ariba kaya. Nos nos tin hopi otro kos ku unda nos ta okupá i nos ta pone nos atenshon, pero nos no ta presta atenshon na hende ku ta pèrdí. Mi ruman, bo no tin sentimento pa pastor. Nos mester komprondé esaki bon. Pero si nos tin un funshon den iglesia i nos mester traha riba dje, i mi kier invitá boso, mi rumannan, pone atenshon ariba dje, pasobra Dios tin un propósito ku bo bida i Dios kier yuda bo pa sirbi. I ora bo ta sirbi iglesia, bo ta yuda iglesia tende bo. Bo ta cumpli cu e proposito di Dios den e mundo aki, cu Aruba mes, cu e situacion di mundo. Mi rumannan, nos mester pone cuidao ariba dje. E donnan cu nos tin, e ta bin dor di Dios su bondad. P'esei, mi rumannan, den e buki di Efesionan capítulo kuater vers diesun te ku diestres, Beibel ta bisa ku Dios a duna nos don, donnan, pa nos bida. I el a duna algun komo apòstel, i algun komo profeta, i algun komo evangelista, i algun komo pastor i siñadó. Amén. Vers 12. Pa ekipá, tende bon, pa ekipá e santunan pa e trabou di sirbishi, pa edifiká e kurpa di Cristo. Mi rumannan, si algun di boso ta bisa, Pastor no konta ku mi, bo, bos ainda bo no a komprondé ku bo tin un funshon. Ey, algun dia di mi bida e apéndice e ta un un kos chikito den bo kurpa, pero algun dia di mi bida el a kibra, el a bisa no mi no bai mas, pero bo sa, ora el a hasi stop di su funshon, Mi m'a yega serka di morto, di e kondishon di morto. Mi rumannan, ora rumannan ta bisa mi no kier yuda, mi no no konta ku mi, mi ta rabia, mi ta pleitia ku otro ruman, mi ta bringa ku otro ruman i mi no kier traha, mi mi no wori ku iglesia, mi no ta bai, mi ta tende pero mi no ta hasi parti mas aya mas leu. Mi ruman, Por ta e kurpa lo bai sufri bo falta. E kurpa di Cristo ta haña bo falta, bo funshon, nos mester di dje. I nos mester pensa si nos ta trahando mane Dios kier den e kurpa di Cristo. Amen. Ni un amen. Rumannan, nos ta parti di Iglesia di Señor aki na Aruba. Y cada un di nos tin un llamado di parti di Dios pa yuda, pa cuida, pa comprometi cu Iglesia di Señor, pa Iglesia di Señor sigui su mision aki na Aruba. Mi rumannan, iglesia tin un relashon ku evangelio. I tende bon, den iglesia nos ta pordoná e fout ku nos rumannan ta hasi ku nos. I e relashon ku iglesia tin ku evangelio den e tópiko ei, Dios a pordoná nos pikánan, tur kos ku nos a hasi. Mi rumannan, nos ta yamá pa nos ta komprometí ku iglesia, komprometí ku iglesia. Niun di nos por bisa, No, pastor. No, no. Bo ta parti di e kurpa di Cristo. No ta parti di mi kurpa, no, ta parti di kurpa di Cristo. Mi rumannan, den iglesia tambe nos mester komprondé, nos ta duna parti di nos bida pa yuda nos rumannan. Esei ta parti di nos bida, e tempu, e trabou, e forsa, e e pensamentu. Ora bo ta drumi un tiki ménos pa yuda bo ruman pa siña mihó, pa nan por komprondé kaminda di Dios, bo ta sakrifiká bo bida mes. Si e rumannan ku ta siña den eskuela dominikal na nos muchanan, ayer anochi nan mester bai lat na su kama pa drumi i nan mester lanta tempan pa prepará un les pa siña su muchanan, tende bon, e ta duna di su bida. Hopi biaha nos no tin tempu pa tuma tempu pa komi kuminda. Hopi biaha mi mi ta komi mi kuminda un banda di mi computer, mi kasá ta po e ta bisa mi bin kina no mi no tin tempu. Trese akinani ora mi ta pre lesando i prepará e tópiko ku mi mester siña mi ta komi tambe. Por ta no ta bon pero algun biaha mi mester hasi esei. Esei kier men mi rumannan, hopi biaha e ruman ku ta sirbi otro ruman ta duna di su mes bida. P'esei nos mester pone kuidao pasobra tin hende ku a duna di su mes bida pa yuda nos, pero hopi biaha mi ta bia, ah, pero ami no kier. Mi rumannan, nos ta parti di kurpa di Kristu. Kuida kurpa di Kristu. Yuda kurpa di Kristu. Komprometí ku kurpa di Kristu. I danki Dios, Iglesia na Aruba ta un iglesia komprometí ku e kurpa di Kristu, pero ainda nos mester traha riba dje. Ainda, mi rumannan, nos tin hopi hende ku ainda nan mester komprondé esaki. I tende bo, mi rumannan, e dia ku nos ta yega E dia ku nos ta yega na e lugá di Santana, ora nos ta bai di bida aki, ora nos ta drenta den mundu di morto, mi rumannan, nos no lo bai ku un título di universidat. Nos no lo bai ku plaka, nos no lo bai ku kosnan ku nos a logra akinan, pero e kos ku boso ta hiba despues di morto te na presensia di Dios, i e kos ku lo bai duna bo rekompensa i galardonnan dilanti di Dios, ta e funshon ku bo a kumpli den iglesia di Señor pa yuda otro ruman, pa yuda iglesia, pa crece iglesia, pa sirbi den iglesia. Mi rumannan, mi kier invita awe mainta cada un di boso pa lanta para y pensa riba dje. Mi rumannan, kico nos por haci pa obra di Dios? Kon nos ta kontribuí ku iglesia? Kon nos ta uní ku iglesia di Kristu Hesus? Kual ta e don ku Dios tin pa mi? Unda mi ta sinti ku mi por yuda iglesia, mi ruman, nos muchanan, hende ku ta bisitá nos, hende ku ta bin serka nos, mi rumannan? Ey, tende bon, Dios tin un propósito ku bo bida. I mi kier invitá awe mainta, mi rumannan. Un kos importante den bo bida ta pa bo por deskubrí unda Dios kier usa bo. Bo sa e satisfakshon ku e ta trese den bo bida ora bo ta yuda un hende, ora bo ta siña un hende, ora bo ta duna man na un mucha, ora bo ta guia un hende pa yega kaminda di Dios, ora bo ta yuda un un hende ku ta malo. Ey tende bon tin rumannan ku ta bisa mi y hopi biaha nan no ta bisa mi pero mi sa ku nan a hasi e trabou. Tin hende ku ta bisa mi, Pastor, mi mester bai ayer anochi serka e kas di ruman, e tabata malo, su kondishon tristo, difisil, pero mas sinti e deseo di yuda. Mi rumannan, esey ta trabou. Esey ta funshon ku ta yuda e kurpa di Cristo. Ora nos ta kontribuí ku iglesia, ora boso ta bisa, Pastor, konta ku mi, mi lo bai duna e voto, e yudansa ei no ta mucho, pero si nos ta uní, mi rumannan, kada un di nos ta kontribuí. I nos por siña, nos por traha, nos por yuda, nos por duna konferensia, nos hopi kos. Mi kier invitá boso, mi rumannan, pa bisa, Señor, Señor, Yuda mi. Mi ta parti di bo kurpa i yuda mi pa mi por komprondé e funshon ku mi tin den bo kurpa, Señor. Danki Dios, danki Señor, danki Tata Santu. Danki Señor Jesus pa e bendishon ku bo ta duna mi di por ta parti di bo kurpa, Señor. No tabata mi pensamentu, Señor. No tabata, Señor, mi propósito, pero den bo gracia, den bo misericordia, bo a pone mi den bo iglesia. Bo a pone mi pa hasi parti di bo curpa, Señor. Bo a trece mi, bo a pone mi akinan, Señor. Pero Tata Santo, yuda mi pa mi por comprende e propósito cu bo tin cu mi bida, e trabao cu bo.